Ama Facebook ID bor hon jaganot jaguluk thanar harone ama Facebook ID gun grow no gotton hobor poni. Jemon like no ejer, comment no ejer, views no etton, engagement no barer, hitte no barer? Haron olode ama Facebook ID gunot ekkan je hono hissu somossa age, oi ni noi? Te tumi judi jene je sogodi oi your seller ba ID status ho, siyot jene je tumi judi togodi oi, hono issue no peba. Karon iyen ek dokke issue. Jenore onnanno social media-r bajai shadow ban hon. Te Facebook-e sorasori hintu shadow ban hono somossa age gurinei noyo hoi hintu, mattor hintu je Facebook-ot do ei somossagan lagu oise. Te seni hitte oi hobor po? Seni oide olode ama activity ugure nirbhor gurinei. Te ama activity mai hon activity, iyen main activity. Main activity olode amar comment gorana ar comments-or uttor denagan. Siyen judi thik no thai, taile bek kisu somossa ebo. Ortat siyen thik no thana mane Facebook-or community guideline ho ba tar policy ho, sinire no manana. Te ikkunu judi ami ekkan office-ot ham guribatte jei, ami se office-or judi rules no mani, te se office-ot amare duty guribatte, ham guribatte dibak ni hode sang? To Facebook-o do sedokke. Facebook-ot ami ecche di professional mode on gurinei ba page-or maddhome hi guribatte extra hiju hono di ser ana income guri parini senotte. Te ikkunu judi amar content ani viral no oi, views no eje, huttun ami monetization pebong? Ar monetization peleyo, se monetization panar porediyo se content anit judi sedokke guri like, views hissu no ejonde oi, te huttun ami tenga puji hamedong hode sang? Te somar lok, ei video bo tomare puro details bangi hobar akke, toma sidu hojoli hamakkai gurinei mor ei profile lo follow gurinei somare thakko, edokke gom gom gunor gunor video nitto peba tumi. Ar Facebook-or nuo nuo update-or sombondeyo ekkore bistarito dole porak porak guri Changma hodadi banginei peba iyot. Te aro tomare hojoli hamakkai judi ei video bo gom lagede oi, tumi judi mone gorode oi, aro manjor gunor lagibode oi, salen toma song somajje mai hamakkai guri share goccho. Karon toma song somajje maiyo bohut manuj agon si, mane ei je ikkunu ei video bot je topic-kan hongor, se topic-kanor bepare hobor no peye ba ebo lak no peye sedokke manuj. Te tarayo lak pan para, tarayo Facebook-ot gome dale ham guri paron para, senotte hamakkai guri toma song somajjegunoreyo share goccho. Te thik age, sale mui video bo details bhabe arambo gorongor. Ibe do screen video noi mattor, emne mudi hoye video oye. Tumi mui hi hi hongor, hi hi no hongor ekka dole dale suni thago thum song. Sadharon ekkan bhulor karone bujoni ama Facebook ID gun nosto odonde. Te se bhulun hi? Se bhulun olode ekkan sigon bhul, hintu amar ei comment gorana. Edok guri tomare hong, dole comment goccho, dole comment goccho, to tumi sedokke. Mo ID bo do, mo sodor somajjeguneyo sedokke guri goro tumi. Te hitte ei singine nijo ID bore borbar lagor hode sang? Karon comment-ot onek kiju nirbhor gore. Hitte comment judi amar thik thaide oi, amar engagement bare. Ar engagement jokke baribo, amar judi dol engagement dege, song somajjegun do judi amar mili juli thana gom paide oi Facebook-e, sale ama content-anit aro bej gurinei reach de. Te Facebook-e judi reach no dede oi, ama content-anit judi singi reach no ejede oi, reach ele te na manjo idu lungi dogoi. Te judi sedokke gurinei reach bare no de, manjo idu judi ama content-ani no lungegoi, huttun te ama content viral odo? Manjo sidu judi neje no de, te huttun manje like, comment, share gottak? Ei je like, comment, share gorile te na aro engagement bare dogoi. Senotte reach ho, engagement ho, seni olode diyen jinis ekkan do ekkan jora jocche. Ingi bile ekkan do ekkan jora jocche. Ami judi dol comment guri, te ama comment-ani ba oi amar song somajjegun doi jugajugkan judi gom thai, Facebook-e reach barei dibo. Te arekkan olode Facebook-e judi reach dede oi, manje judi sande oi ama content-anit, te jokke judi tara like, comment, share goron, sokke amiyo judi tarar se comment-or uttor ba tara loi jugajug gome dale ragi, sokke jene je amar reach-o aro baribo. Te jedok reach baribo Facebook-e aro bej, aro manjo idu nejei dibo, mane aro bej reach baribo. Te tumi ikko side guri so, ikko judi ama comment-ani judi thik no thai, gom no oi, te sale Facebook-e huttun gom pedo? Ortat Facebook-e gom no pai mane hi? Facebook-or community guideline amar no manana ba tar je system age se system-an amar no manana. Te ta system no manile te amonore hoj pebo huttun, amonor content-ot reach dibo huttun te? Ekka dole babinei side guri siyo. Te bile hitte dole comment guribar hoda hongor? Karon Facebook community guideline-ot dole dale hoyede, mane amar engagement-otte jeinei jei jokke manuchchune amare comment guribak, se comment-ani uttor dena plus engagement barebatte amonoro sei manjo video ba manjo content-ot jeinei comment gora pore, tobe otirikto noi. Hintu comment je guri de ami hingi guri, ei siyen olode ama bhulun. Karon Facebook-o niyomot agede ikko sobdo loi ba dibe sobdo loi, se shortcut sobdo loi comment gorle pore sokke reach baribo, engagement baribo. Ubudo guri amar hi oi, Facebook ID gunore mone gorede Facebook-e ei je activity ani senire honde Facebook-o bhasai bot activity, bot mane hi, robot. Jemen dhorit mui udahoron dong, ekkan comment, nice. Tumi judi bana nice gurinei comment goro, ute ubon holo nice, ete iyen holo nice, te siyen obo ni? Sibe do mone guribo, "Ai ibe hi no lore, no sore, no yo satte, ibe robot nahi, na manuj?" Manuj ole do manjo dokke guri dole hoda hodo. Te seni olode ui roboto dokke guri hoda hona, jemon nice, good, ek dagi aro alsi gurile manjo postani judi monot pore 100%, te seni hedokke shortcut comment, sedokke shortcut comment gurile do amar engagement homede. Ar engagement homile sokke jeinei reach homegoi. Te ami judi je reach-an ami barei pari, je engagement-an barei pari, sen judi ami dhori no ragi, te alada reach engagement Facebook-e huttun dibo? Facebook-e reach dile na, manjo idu content-ani gele na, te na sigune hoda hole, amono content-ani dol dol comment gorle, te na amar engagement bare do. Ai ikku do hobor po, Facebook-or je algorithm-an soler, siyen solette olode AI-or maddhome. Ena bade noi. Mottun alsi gurinei mui legi dilung si, good, sej, okay, sej. Te Facebook-e seni no sebo, seni no dhoribo. Ei seni oi dhorede, ei seni dhorinei dhori Facebook-e hi gore, senit boro dhoronor issue do no dibo, hono notification no ebo, mattor hindu ui je honde shadow ban, shadow ban. Se shadow ban effect-an judi ama ID-t Facebook-e lagei dede oi, sale ami hoboro no pebong, ama ID bo, Facebook ID bo hi oye. Jedok oi dol dol content upload goro na tumi, hono dino viral odo noi, reach-o pedo noi, engagement-o pedo noi. Karon ui je shadow ban-ane dhori rageye bek kiju. Te se shadow ban-an hitte eje do buccho. Ami judi bot activity guri ba Facebook-or guideline no mani sokke ejede. Te hitte sedokke goro? Comment gotte jeinei je eto shortcut guribar hono dorkar ageni? Are baba re, ekjone ekkan iye gocche, "Oi bhai, dol oye." Te do tinno, beno tinno judi word use gorle pore do ekkan sentence oi jai. Comment ani judi ekkan sentence no oi, mane ekkan purno bakko no oi, sokke se comment ani do Facebook-e haje bot activity dhoriboi. Karon robot-tune na, good hole good, yes hole yes. Ei sedokke oi ama activity iyeniyo. Te song somajje lok, tumi honodino sedokke no goccho na, comment ani ekkena suduro, comment ani ekkena thik goro. Karon jemen dori hono hitte jebar ole poile je gorottun nigiline manje huccho baran, thik sedokke ama Facebook-ot o ei comment goranagan ba manjor comment-or uttor denagan, siyen olode poile amar tengo huccho. Te poile tengo huccho doi judi ami nosto guri urai thoi, te ama ID gunot huttun income ebo hode? Bege do hiye page hullo ba hiye oi professional mode on goccho, hitte on goccho? Mane ami jebabe agi, jingi agi, sittun di serana extra hono income guri parini Facebook-o maddhome. Te judi amar ei activity ani thik no thai, te huttun amar income odo, huttun ama ID gun monetize odak? Ar monetize ole poreyo ama content ani judi views no eje, viral no oi, huttun ami tenga poje pedong? Ajol jaganot ami nosto guri urai thoi. To somar lok, tomare bekkunore jurat, jigune jigune ei video bo degor, hamakkai gurinei tumi ei comment ani thik goccho, jar je comment. Ar bana comment thik gorana noi, ei je ama song somajjeguniyo bekkune hobor pan para, ei video bo ekka share goccho, onno video gun share no gorleyo. Obo somar lok, hoda ar hoddur hoi, bej pere pere gorleyo tomar gom no lagibo se. Hintu bekkunore ekkore hujuli, sedokke no goccho, ar jigune hobor no pan do no pan, jigune hobor por, sedokke doronor comment no goccho. Ekkore se ama Facebook ID gun jagat ekkore poile tengo hucchot leng guri gurai bojei thobonge, sedokke judi guri diye. Thik age obo, somar lok, gom thakko, bekkunore juju.